Aqda Miqyaer aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur-anr mirtsaq khoertav bi oe-euq laf? Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov ngar aqmaer ghoeqzeuguq yawzeu baw duidui-eu lafkhoer, heugar yahaw-awr ya narhaq luf-eu yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma de arlawr. Iqnan khawfni tiqnan ngaq-anr baenae laqkhaq zawr ma-aer caer mir-a arlawr. Aqjeq mirnae aernar, aqduimaf-euq Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv-anr tafler-awr nae, ngar khar siqnya-eu lof-aer, Aqda-euq Miqyaer-euq dawqga ov-awr nae dawqdzawr ya mr-eu laer laeqhmq taq-euq mirnae arlawr. Iqnan nar khawfni, Aqda Miqyaer aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur-anr mirtsaq khoertav bi oe-eu la laer garkawv kawv-anr tafler-awr nae ngar oeq kawv byanni laeqhmq taq-euq ma de aqyuif aqnyir deuq-or. Aerkhawf iqnan-aq nyiq kawv byanni aqduimaf tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar-awr nae, dzeurlar-eu deuq nyiq kawv-aq, dzaq-aer yawqjawr yawq aqduimaf tiqkawv lof-aer par dzawgeuf lar maqsiq arlawr. Ngar aqyuif aqnyir deuq taf-aer siqnya dzaeq-eu mirnae, ngaeqkeuv aerkeuv maqngeur de arlawr. Ngar khar siqnya lof-aer Aqda Miqyaer-euq dawqga ov-awr dawqdzawr mr-eu taef ma. Ardanq bae kawv Aqda Miqyaer Sanqpaq Yeqsur-anr mirtsaq khoertav aqjeq mirnae bi oe-euq la laer ya aer-eu taf nar, tsawrhaqzaq Aqda Miqyaer jawrgar le nyani ghaq hawr nae tsawrganr maqanr keuv-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur-anr mirtsaq khoertav bi oe-euq mae de arlawr. Yurdav-euq tsawrhaq maqngeur nar Irsaqleqlav-euq tsawrhaq mq heu smq tiv jav laer aqyawfmaf jan-eu mae. Ardanq bae-eu tiv aqgeu tiv nga laer nar, heugar aqduimaf-anr mawrlar-eu laftav paw mawrlar-eu yawpuir puir laer maqngeur nar, hobir zawnya gar keuvni mawrlar-eu heu-aq, ardanq bae-eu tiv mae laer aqyawfmaf jan-eu mae. Nyiq tiv tiq tiv nga laer nga-aer mae-iq, mq heu tiv le dzeur-awr nae le dovlef-awr nae aqguir nanrma bala jav gar mawrlar-eu khoer tiv baenae nyiq tiv tiq tiv mae laer aqyawfmaf jan-eu mae. Smq tiv tiq tiv nga laer mae-iq, tsawrhaqzaq maqle keuv nya gar jav-eu khoer tiv-aq, Aqda Miqyaer-euq jawrduq mae laer aqyawfmaf jan-eu mae de arlawr. Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq 1 Gawrliqtu deuvma 1 yawnyir 21 lafkhoer heulof-aer bof-anr taq-euq mae. Miqyaer aqyawf-euq zaqsiq tsawrganr-euq lafkhoer noeqtsaev taq-eu lof-aer nar, mirtsaqzaq yawqha-euq zaqsiq tsawrganr-anr ghoe-awr nae Miqyaer-anr siqnya larni maqngeur-a. Zaqsiq tsawrganr maqanr-eu gar dur-eu, guiqlanq dawqmaeq-aer gar jan-eu tsawrhaq deuq-anr kakhof-eu Miqyaer nuikhanr shir-eu mae. Yaerbof yaerdawq-eu tsanr baenae aqduimaf hawlar ngae tiqjawr aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nae noeqtsaev taq-eu nar, tsawrhaqzaq zaqsiq tsawrganr arnavni anr-awr arnavni nya duidui-eu khawfni, Aqda Miqyaer-anr povmawr nya-eu maqngeur nga laer mawrlar-eu mae arlawr. Tsawrhaqzaq Aqda Miqyaer jawrgar le nyani zaqsiq tsawrganr zmq-awr nae aqgeu jeq janr la laer nar, haeq heu jeq janr-euq mae arlawr. Hobir maqngeur nar yeqhor Aerkhawfni mq laer kur-eu heu tiv baenae lekeuv nya taef mae. Hawr nae tsawrhaqzaq maqnaq-a siq, zaqsiq tsawrganr par zmq-awr nae haeq heu jeq par janr-euq mae. Heu-aq mq heu tiv par le dov nya-awr nae aqguir nanrma bala jav gar le nya-eu heu tiv baenae keuvni aqyawfmaf le nya-eu ni janrdov nya-euq taef mae arlawr. Tsawrhaqzaq heu tiv-anr baenae le dov nyani lekeuv nyani gharduq heu tiv baenae naqluf-awr nae heu tiv baenae povtser luf-eu taef mae siq. Aerkhawf uqshoe aqduimaf nae 1 Gawrliqtu deuvma 1 yawnyir 21 lafkhoer yagui-euq lof nar, tsawrhaqzaq zaqsiq tsawrganr arnavni anr-awr nae arnavni nya duidui-eu khawfni Aqda Miqyaer-anr povmawr nya-eu maqngeur-a laer aerkeuv taq-euq mae arlawr. Aqda Miqyaer-anr siqnya mawf-awr povmawr mawf-eu nar aqjox yajanr la laer ya aer taf nar, zaqsiq tsawrganr maqanr gar dur-eu guiqlanq dawqmaeq gar jan-eu tsawrhaq deuq-aq, Aqda Miqyaer-anr siqnya-awr, Aqda Miqyaer-anr povmawr-eu tsawrhaq deuq pyeuf-eu mae laer yaerbof yaerdawq-anr baenae heulof-aer mawrlar gar dur-eu mae arlawr. Gaq-euq aqyuif aqnyir maernmr dmrma deuq-or, heudeuq aqjox pyeuflar nya laer ya aer-eu taf nar, ngar-aq nya le, ngar-aq ganr le laer nuima huiq-eu navmaqtser, nuinanq nuiyu taq-awr nae Sanqpaq Yeqsur Kali-aq Miqyaer nga laer hageuf-eu nar, nawr nae ngar Aqda Miqyaer-anr siqnya tsawrhaq deuq pyeuf-awr, Aqda Miqyaer-anr povmawr-euq zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq deuq pyeuf-eu mae. Aqmeq ma laq? Aqmeq. Aqda Miqyaer aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur-anr mirtsaq khoertav bi oe-euq la laer nyiq kawv tiqkawv arlawr. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-euq mirnae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr nae kaq-ir taq-euq mae. Heu nar Lormav deuvma 3 yawnyir 23 lafkhoer bof-anr taq-euq mae arlawr. Nawr hawr nae ngar hageuf mawf-eu maqkaq, maqhageuf mawf-eu maqkaq, aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu yawqghaq navluf iqbaxzaq pyeuf-eu mae, iqbaxzaq pyeuf-eu ma laer yasiq nya-eu mae arlawr. Miqyaer-euq dawq aertaq-euq, tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-euq mirnae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer nae kaq-ir taq-euq mae. Aermawf-eu jeq nar, Miqyaer-anr nae kaq-ir-eu mae, Miqyaer-anr nae ghawq-ir taq-euq mae laer aermawf-eu jeq pyeuf-eu mae arlawr. Aqda Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer heu cawv-ir taq-euq heu-aq, yawshaef khanqsaer heu muiqdui shawr duidui-eu jeq pyeuf-eu mirnae, Aqda Miqyaer-euq nuima paer-eu gar nae tsawrhaqzaq tiqjeq ghae nae Aqda Miqyaer-euq nuipaer maq lavcof nya arlawr. Yawjeq majeq garkawv sheucaev-awr nae yaja ngae tiqjawr, aqda tiqda aqbur tiq ghaq jawr-eu taef mae. Tiqnan aqyawf aqbur-anr baenae yaqyo aqli ngaq ghaq kof ghaq nae yaeqbawq saerlu-aer bijanr-euq mae. Yaeqbawq saerlu-aer bijanr-awr nae shirgar keuvni yadaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, tiqnan-aq taqnoq nae maqngeur nar, lawshuir maqngeur nar, bawqgar nae aqyawf aqbur baenae yaeqbawq saerlu-aer janr deuq baenae nyaef-euq mae. Ngaq-anr heulof-aer narhaq mawf mir-a. Aqda heuda-euq nuima sarlarni, aqyawf-euq nuima aqyawf yawoer lof-aer nuima maqpaer paq-aer, tsawrhaq khoerdeuq-anr baenae diqsaef naeq-eu lor, beusaef naeq-eu lor, uqduq tov tsaev naeq-eu lor. Heulof ghae-aer nae aqda heughaq laqkhaq caer lar-awr nuikhanr shir jeq mae laq? Maqngeur, aqyuif aqnyir deuq-aq. Aqda heughaq geufmawf dzaeqdzaeq-eu aqgeu jeq nga laer aertaq nar, aqyawf-euq aqbur maqshir ngae lof-aer, aqyawf yawoer lof-aer aqyawf jawrgar sheuqkhof laf gar aqyawf laqkhaq caer-awr nuikhanr shir-eu mae. Aqdui-euq Aqda Miqyaer khawfni heulof-aer mae, aqyuif aqnyir deuq-or. Aqda Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer lavcawv taq-euq, Aqda Miqyaer-euq nuima paer-eu jeq-euq khoer bitsof ir-eu garma-aq tiqkanr-ir maqdanr-a. Aqgeu gar hawghae-eu khawfni tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-euq mirnae, aqgeu gar hawghae-eu khawfni aqyawf-euq nuima paer-eu jeq khoer bishuf-ir nyani tsawrhaq tiqgar-iq maqpov mawrnya mirnae, aqyawf zawr ma-aer gaqdui dui-eu aqyawf-euq zaqmar tiq ghaq taef khawf mirtsaq khoertav bi oe-euq mae. Khoer-aq Sanqpaq Yeqsur mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur-aq iqbax maqanr nga laer aqgeu gar aqjox-aer mawrlar-eu la laer ya aer taf nar, Yorhaq deuvma 8 yawnyir 7 lafkhoer arsaq saq-aer gar Sanqpaq Yeqsur heulof aer-eu mae arlawq. Nawmaf lafkhoer aqsur-aq iqbax maqanr le laer aqyawf-anr baenae khaqlo-euq ter biq-awq laer Sanqpaq Yeqsur heulof aernaeq-euq mae arlawq. Aqduimaf par khaw kha ngae ngae tiqjawr, tsawrkhav khavdzaeq-eu tsawrmawq mawq dzaeq-eu ghaq-anr nae danqbae-awr nae candov jir ghae-euq mae laer heulof-aer bofanr taq-euq mae arlawq. Aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq taef-aer dzerlar-euq mae. Sanqpaq Yeqsur khawf aer-eu mae, Ngar nawq-anr baenae khaqlo maqbiq. Aqkar nar nawr iqbax taqpar mr laer heulof aernaeq-euq gar mawrlar-eu mae arlawq. Gaq-euq aqyuif aqnyir maernmr dmrma deuq-or, Aqda Miqyaer aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav bi oe-euq la laer, aqkar nar jawr-anr aqduimaf nyiq kawv byanni par dzawgeuf lar maqsiq arlawq. Yagaq-awr ya narhaq lof yawqghaq navluf khoertav, Aqda Miqyaer jawrgar jav laqkhaq caer nuisar of jeq yawqghaq navluf khoertav javluf laer arsaq heulof-aer saqma de arlawq.